Tini tangsalo 26 Asrambari Constituency ni West Champa Awar BC ni Khoroksa Takhu Banabir Debbarma ni he Khilongti Debbarma Sak hamya engei Sugarte TV Bemar Manjak mano Chubachu Rwoi Laikha Thangwi Manjak Zonal Chairman Bishu Debbarma District President Rajesh Debbarma District Working President Trithi Debbarma Block Vice President Sobal Singh Debbarma Block Committee Member Santosh Debbarma Vice Chairman Rajesh Debbarma Vice Chairman Manav Debbarma Primary President Pradip Debbarma Tei YTF TWF no khobui Thangwi Laikha Mohai Bemar Laikha rok to sung nubu kobangma jaga rok norok subaibo dong. Tini bo subana phayung kai tam sanai mohai rok subasuni bagai dabu norok tangai rina nangka. Hambai sini media person no. Sole norok sini mau thani bising nuk tonga sini bubagra bises babe. Sini mau thani sini jara warrior songa sob semuanya sawar jekhane subasonani tong. Bo sorry hanyang mano nok hamyang mano. Kebang ma jeng jala tong man, lawan jeng jala tong nai rong no, subana ni bangi sino dagi jak no, siklar no kena tui ni bagi dagi jak. Aboni no kaisa bo aset jeng no hamjak mani, sini buagra, bo binya hamjak mani, bising tui tini Tripurawo kaisa selai jak mung pagagaw hay no gya, kaya bo jadi inting tong kai subalai mani a culture Tripurawo tong maya, ini buagra ni je asik cini do phano hamjak mani do phano thanjak thupsa khaidani bina hamjak mani mari ingni no sini singoro cini mama bono bi bihi cini mami bo cini pachim champa sara 5 nong ward klaijak engkai bini je khanamani 3 mas jabot amyang tongo sugar tongo tv tongo abo hai engkai abon bangi sing khanama baluka chungbo gobangma jagabo kisa misa subalai tongo bai Hatsa subalai me yang leris thanga jeng khainai tongmani engkai tini phailai maka jeng joto sini aro sini tamni zonal ni chairman sini Dr. Bishu sini working president district ni tongo sini Dr. Trithi abage sini block ni vice president dok sini o pasim jamasar ni chairman khobai sini joto aro tongo jeng asik kobang phaime phailai ka ija subanai ni gabono omahai kobang borok tebo nangjak nai tongo woi tongo gai oro ningkai sobse tabuk thei komi tongmani omo belai kheno nang thei rinai sin borok baksa kirijak aborok nang sanamu sungno sin thei ahainchi 2-3 mas 3 mas por khaisi ahain nos tong thang jara thei rinano kiri tongnai bong na wang sanamu sungno thei rinano kuni kinakene ani sori sustonga bo keram phang tu kupung phang tu bo thei rinani juggo thei ritung 3 mas por thei riman gabono oro bo nangi tongo mamini ini bagi bo jara tini nai tongnai rong no kesarnai abo hai kai thei rinani abo khadi tei subanani bagi bo jotono koboknai ke asung sasung